එම්මෙහා හාසිරින් දිවෙහි රාජ්‍යයේ ඉස්සතෙරි රයිසුල් ජම්හූරියාගේ අම්මි කමලුන් मैडम साजिदा मोहम्मद शुक्रिया إجازة الكيواني ورش قراءة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. जोश अहमदिया उम्मीद दे रूह अहमदिया فناء المنزين ومدريا من الكراشي بند هوريا ديره
sida magu direhi faskanuma tideni jare kerigen forward together strong Ahmadiyya soaring with hope and valor Ahmadiyya seeking knowledge and skill we desire reaching for glory higher and higher. Raise the proud Turk and great care and appreciate. Rise to lead, show the way, dare the new and innovate. Learn the past, win today, empower and stimulate. Earn the best of the day and never dedicate. Ivarne reshe Joshu Ahmadiyya, Umedu de miru Ahmadiyya. فناء المنزين الضمدريا من الكراش من الهوريا جنوري كامني هو دما چاندري هنرو هيري بادين غدو كوري هوداني دنوزن كوبلا علم تنويراني دنيا دي حكمتا علم زندواني Varune reshe Joshu Ahmadiyya Umedu de miru Ahmadiyya Fana al-munzin al-dhamadariya Min al-kurashi binde huriya मिहास रस्मियात के इम्मेहा हाजिरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह अहमदिया इंटरनेशनल स्कूल के देहास 120 वनाहरु के आहारी इनाम दिनुं के जलसा मरहबा मैडम में जलसा का अलुकन मिन्ना को बावरी वडागन देवा कमी अलुकन मिन्ना लिबे वरविस बोडो फले अदि हमाय हम्मे ए मी जलसा के शरफा हबत इतुरेगंदा कमे विस्मे मी जलसा हुशारणी अलुकन नुएं एगे दरवरु I'm Natana Irhaf. Adi Alugand no Dige Darivaru Zalaf bin Hussein Naushad. Raisal Jumhuria Amikamalung, Madam Sajida Muhammad, Med Alugan Menak, Mirasmi Yataga Bavari Vadagan de Vakami, Alugan Menalibe, Varabod Ufalaka Sharafe. Miha Sajal Saga, Madam Bavari Vadagan de Vamataka, Madam Sajida Muhammad, Vakutukola Husko de Vagan Vadagan de Viti, Alugan Men Ahmadiyya Aila, Nuhan Ufakurang. Adi ei mi aila libigandia warabodu sharafaka fakhore ehen kamon madam sajida muhammada mi ahmadiya gamuli aila ge namuga waran ikhlas terikama ihtirama loeb bayko shukru dannawan shukriya madam tiya komme befula ki alugan minge hita nuhanu kap befule mehmani ge gotuka vies hed wada kannawa befule ge gotuka vies dekotenwa belen wiriya kama vies fuhi kame warbali kame neti ता अबदु तिया बेफुलुन तिया देवा ए बारु लेवुमा हे इदुमकी मी फाहुर वेरी स्कूल गेरू ते एम्महा बेफुलुन मी रस्मियातु का बावेरी वडागन देवा कमी अलुगन मिन्नु हनु उफाकुरा अदि एहा में शुक्र वेरी वाकमे कीरित गुरुआन गे मूरिति आयतकुं मी रस्मियत फशादिनी दिहें एफ के दरवर बिलाल बिन अहमद एफहु इविगें एदी अलुगन मिन हिस्सा कुरा अगुतका स्कूल मुजतमागे गोतुगा अलुगन मिंगे मेदुगा मियोय एब्बावंत करणमसको हदां आकोदे अलुगन मिंगे मिलो बेति स्कूल गे लवा अलुगन मिंगे स्कूल गा कियावा देवा हीवागे मुदर्रिसुन्ना लोबोति दरिवरुन्ना स्कूल गे इदारी मसके कुरवा एम्मे हमोजुफुन कंकं रेवुन तेरिकमा हिकुमेतेरिकमा को राववा हिंगवा वला हट्टवा वरं हिकुमेतिरि मेस्त्रियवे स्कूल गा हिंगा हुरिहा हरकतकका कियमुगे रेवंत रेवमुगा दुरुविस्नवा हरुदना निम्बेवंत निम्बवा शख्सियतेवे अलुगन मिंगे स्कूल तौलीमी रेहुगे कुरि बोट वासलवमुगा एम्मे इस्तवरें अदा कुरवनी मी मुदब्बिर एई देवना एहम फरातन्नों एई अलुगन मिन नुहन लोबिवा अलुगन मिंगे लोबुएति प्रिंसिपल मुहम्मद रशीद अलुगन मिन नमी इल्मी हिया हिफसे तनका हदवा देवमा रेया दुआल बुरा मसेक्कतके प्रिंसिपल कोद देववा मिजलसा मुखातब को वाकफुल दकेवमा वरंग अदबवरे कमायको स्कूल के प्रिंसिपल मुहम्मद रशीद गायर होंगे दे प्रिंसिपल मुहम्मद रशीद
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wassalatu wassalam ala khatim al-anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raisul Jumhuriya ke amkamulum Madam Sajida Muhammad Vadanti Bevi Emmeha Izzetering School ge Iswering Hiwa ge Mudarrisung Belenwering Lobeti Dariwarung Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi jalsa sharaf rekodava Raisul Jumhuriya ke amkamulum Madam Sajida Muhammad Vadanti kamachaka ekmanaya marhaba dannawa shukur dannawa. Madam Sajida Muhammad ki ekmanage tawlimi hayapolga mi schoolum ves tawlim hasil kuravi beflakkan algon warang ufala ekiga faha kolla. Ahmadiyya ge salis ting aharuge tawlimi hayatan nazar hingala airu Ahmadiyya mewani rajye ge tawlimi udrehuga tafat dakka nang hinga schoolaka vefa. Ahmadiyya ki miedu belene veringe meduga rajye ge magbul esko. Ahmadiyya ge kamyab gawahaka algondo takrar ko dannawa kannetin ehen namaves all-well imtihana A-level imtihan toge natija balairo 5 de di aharki ves Ahmadiyya wara kamyab ahre kuliwara itur harkata gaves Ahmadiyya ge dariwarumani ekudinge hunar dakka kamyab hoda mang Allahu ge he rahmataay ko Ahmadiyya ge misra bhuri wara rangal kamga algondo dannawa ಮಾಲೆಗೆ ಹತರು ಅವಶ್ಯಕ ದಾದಿ ಎದ್ದು ವಸ್ವರೆಗ ಫೆಷನು ಹತರು ಅವರ ಮದ್ರಸಾಗ ತೆರೆಗೆ ಮಿಫೆಂಬರ ಮಿಹಾ ಹಿಸಾಬಂ ಆದವನು ಇತರು ಅವರ ಮದ್ರಸಾಯನ್ನೇ ಕೀವೆತೋ ಅಹ್ಮದಿಯ ಮಿಯದು ಕೊಲ್ಲಂ ಹಮ ರಂಗಳು ಸುವಾಲೆ ಮಿ ಸುವಾಲ್ಗ ಜವಾಬ್ ಆಳ್ಕೊಂಡು ತಿಬೇಫುಣ್ಣ ದೂಕೊಲ್ಲಾಣ ಅಹ್ಮದಿಯ ನೂನಿ ಮಿ ಫುರ ಮಾಲೆಗ ಎಫ್ರಾಳಿಗೆ ದಶುಗ ಹತರು ಮರ್ಹಲಾಯ ಕೇವಾದೆ ಸ್ಕೂಲ್ ವಿಸ್ನೆ ಆದೆ ಅಹ್ಮದಿಯಾಗ preschool, primary, secondary, adi higher secondary miyadu kiyawa deve. Adi O-level imtihana, A-level imtihan toge natija balairu mi school hoda natija ya faham kolleve our school levis adi ehen school levis nete dennomaki be insafe kamga algondu nudeke. Lobveti belenevering. Dariwarunge kamyabita miedu algon me fahaga kurairu beleniverinda dannawalan othi washaje tawlimakan algon men amazi fafa wairu riveti hulge correct vina kurma dariwarunna bar oluwa ehi teri vedevashe mehmi danevi hayatuge kamyabi binawani ilma hilmuge macha kamawati lobveti dariwaru mi munasabatuka dariwarunnan algondu kodde hada kodde beenumi ungenu muge daturaki imtihana hama nimeche nunka halui kamayako badalomda duniyega kendineli ungedumaki fahi mustaqbalege furatama sharutuka ehen kamun schoolum berugaves huttume neti ungenun kuriya genden jehe umurge komme hisabaka diyakam gavies ungenun kuriya genden jehe ei kamyabuge taldandi ahmadiyain abodwes iskandani mavegamwa islam dina lobikura akhlaq rangalu mustama faida hori darin take ahmadiyage doroshi nere dinuma irat koreviya te izzeteri beleriveringe madada ehi teri kamayku algon men ekan hasil qurana duniyege femvarga adi gawmi femvarga mati daraja faswa ahmadiyage dariwarun iturwagen dakami miedu algon ufalaayku fahaga qurakame miedu mi stagejun takuraru wa manzar kives e ufaveri vidun ad e ranghar algana jagin ahmadiyya ge mi sharafa kamyabiya ki mi school ge bani al marhum d ahmadi di mi school fedum korevi brahma sekepol ei emanik faanu ge mi aghori gawmi khidmatu ge kamyabi ehen kamun mi fursatra emanik faana hewdua kuramun swarge ge machiveri niyam mi war kuravun edi bang allah ge hazrat ga dua dannawa ahmadiyya ki machangoli raitunga madrasa shage nagotka miyadu muli machangoli raitunge embe vidungada fakhraki mi ahmadiyya ade mi ahmadiyya bina kurma machangoli raitun wara bodu gurbani evi adi hame bura masaketake korevi e masaketake natija miyadu wani muli rajya fitri ege foni mewa muli rajya liben fashafa ehen kamun mang Allahuge waage fulaayko mi aghuri masake algon men kuriyarwa damahatan jehe
මිකම්ගා මියදුගේ සර්කාරුගේ හිතරකන් අල්ගොන් මෙන් නිහායත බේනුම්වා වාහක දන්නවා. ಶುಕ್ರ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಗೆ ವಾಹಕ ನಿಮ್ಮಾಲ್ಮ ಕುರಿಂಗ್ ಬೈ ಖಾಸ ಫರಾತಕ ಶುಕ್ರ್ ದಂಡವಾಲಂ ಬೇನುವೆ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಏಕೆ ಕಂಕಂ ಬಲ್ಲವ ಅಳ್ಗುಣ ದೆವ್ವ ಲಫಾಫುಳ ಇರ್ಷಾದಟ್ಟಕ ದಿವ ರಾಜ್ಯಕ್ಕೆ ಇಜ್ಜಚ್ಚರಿ ರೈಸುಲ್ ಜುಮ್ಹುರಿಯ ಡಾಕ್ಟರ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮುಹೀಸ್ಗೆ ನಂಫುಲ್ ಫಾಹಕೋ ಎಮೆರಿಕ್ ಫಾರಂ ವರ ಇಖ್ಲಾಸರ್ ಕಮಾಯಕ್ ಶುಕ್ರ್ ದಂಡವ ಅದು ಜಲ್ಸಾ ಶರಫ್ ಕೊದ್ದವ ಮೇಡಮ್ ಸಾಜಿದಾ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ವಡಾಂದಿವಿ ಕಮಿ ಮಿಸ್ಕೂಲಲ್ಲಿ ಬುಣ್ ವರ ಬುಡು ಫಲಕ ಶರಫೆ ಎಹೆಂ ಕಮಣ ಹವ್ವಿಸ್ ವರ ಇಖ್ಲಾಸರ್ ಕಮಾಯಕ್ ಶುಕ್ರ್ ದಂಡವ ಅದು ಅಳ್ಗುಣ ವಿನಾಯಕ ಬೇರೆ ಬೇಡಣ್ಣವ ಎಮೆಹ ಇಜ್ಜತ್ತರಿ ಮೆಹಮಾನು ಡವಿಸ್ ವರ ಹಾಸ ಶುಕ್ರೆ ದಂಡವ ಅಹಮದಿಯ ಹಿಂಗಮುಗ ಅಳ್ಗುಣಾಯಕ ಮಸೆ ಕೊರವ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಸೀನಿಯರ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ ಲಭದ್ ಟೀಚರ್ ಉಂಡ ಸ್ಕೂಲ್ ಬೋರ್ಡ ಬೆಲನಿವರಿನ ಅದು ಇದಾರಿ ಮೋಸಫುಂಡ ಸ್ವರ ಹಾಸ್ ಶುಕ್ರೆ ದಂಡವ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಫ್ ಎಡ್ಯುಕೇಷನ್ಗೆ ಫರಾತುಂ ಅಹಮದಿಯ ಅಹಮದ್ ಮಹಟ್ಟವ ಗಾಕಮ ಎಹಿ ತೆರೆ ಕಂಫಾಹಕೋ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಆಫ್ ಎಡ್ಯುಕೇಷನ್ ಡಾಕ್ಟರ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಶಫಿ ವಶ ಎ ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿಗೆ ಇಸ್ ಬೇಫುಂಡ ಹಾಸ ಶುಕ್ರೆ ದಂಡವ ಅಳ್ಗುಣ ದುವಾಯಕಿ ಅಳ್ಗುಣ ಮಿಕರಾಮ ಸೆಕತ್ಗ ಮ್ಯಾಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹು ಬರಕಾ ಲೆವು ಅಹಮದಿಯ ಇತುರ್ ಕಾಮಯಾಬ್ ಬಿಂವರ್ ಕುರೆವು ಆಮೀನ್ ವಸ್ಸಲಾಮ್ ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು ಶುಕ್ರಿಯಾ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ತಿಯ ದೆವ್ವೆವಿ ಅಗೋರಿನ ಸೇಹತುಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಅಪದ್ವೆ ಸಿಫಾಣಂ ದೆಮ್ಮಿ ಬಲಾಲನಿ ಅಹ್ಮದಿಯಗೆ ಸಾಡಿಸ್ ತಿಂಗಾಹರುಗೆ ಕಾಮಿಯಾಬ್ ತಾರೀಹುಗೆ ಮುಹಿಮು ಬಾಬೆಕ್ಕಮವ್ವ ದೇಹ ಸವಿಸ್ವಣಾಹರುಗೆ ದಿರಾಸಿಯಾಹರ ನವಾರಸ್ತೇಕ ಅಡ್ಡಿಹ ದೆವಣಾಹರು ಮಿಸ್ಕೂಗ ಕಿಯವಾದೆಂ ಫೆಶುನಿ ಸುರೆ ಫಾಯ್ತೋ ಮುಂದಿಯ ಕೊಮ್ಮೆ ಆಹರಕೊ ಅಹ್ಮದಿಯಗೆ ಕಾಮಿಯಾಬಿತದಿಯೈ ಇತುರುವಮುಂ ಗೌಮಿ ಫೆಂವರ ದುನಿಯೆಗೆ ಫೆಂವರುಗ ಹಾಸಕುರ ಮುಂದಿಯ ಕಾಮಿಯಾಬಿತದಿಯೈ ಫಫವಮುಂ ಸ್ಕೂಗೆ ನಂದಿಯೈ ರಂಗ ಕುನುಂ ಫೆವಮುಂ ಫಾಯ್ತು ಎದಿಯ ದೇಹ ಸವಿಸ್ವಣಾಹರ ಕೀವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲಂ ಆ ಉಸ್ಮಿಂತಾಕ ವಾಸಲ್ವೆವಿ ಇತುರು ಹರ್ಫೆತ್ತಕ್ಕೆ ಗಿರಾಕೋ ಕುಲಗದ ಕಾಮಿಯಾಬಿತಕ್ಕೆ ಹಾಸಲ್ ಕುರವುಣಾಹರೆ ದೆಂಫೆನಿಗಂದಾಣಿ ಮಿದೆಣ್ಣೆವಿ ಉಸಾತ ಹಿಮುನೆ ವಿಡಿಯೋ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನೆ ಪಲ್ಲವಾಲವ್ವ ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದೇಹಾಸ್ ತೇವಿಸ್ ದೇಹಾಸ್ ಸವ್ವಿಸ್ ವಣಾಹರುಗೆ ಉಸಲಿತ ಫೆಶುಂ ಮಿ ರಿಪೋರ್ಟಕಿ ವೇತ್ವೆದಿಯ ದೇಹಾಸ್ ತೇವಿಸ್ ದೇಹಾಸ್ ಸವ್ವಿಸ್ ವಣಾಹರು ಮಿ ಸ್ಕೂಲ್ ಕಿ ಕಿಯವಾದಿನುಮಾ ಹಿಂಗಿ ಹರಕತ್ತಕ ಕಾಮಯಾಬಿತಕೆ ಮಚ್ಚ ಕುರುಗೊತ್ಕಂ ಅಲಿಯಳ್ವಾಲ ತಯಾರು ಕುರೆಫಾವ ರಿಪೋರ್ಟೆ ಮಿ ರಿಪೋರ್ಟ್ಗ ದರಿವರುಂಗೆ ಫೆಂಬರು ಮತಿ ಕುರುಮ ಸ್ಕೂಲುಂ ಕುರಿ ಮಸೆಕೆತ್ತಕ ದರಿವರುಂ ಹೋದಾಫಾವ ಇಲ್ಮಿ ಕಾಮಯಾಬ್ತಕ ಕುಳಿವರ ಎಹಿಣಿಯಂ ಹರಕತ್ತಕುಂ ಹೋದಾಫಾವ ಕಾಮಯಾಬ್ತಕ ಮಿ ಸ್ಕೂಲುಂ ಫಾಹಗ ಕುರಿ ದುವಸ್ತಕ ಮಿಫದಕಂ ಕಮ್ಗೆ ಮಚ್ಚ ಕುರುಗೊತ್ಕ ಬಲಾಲೆ ಫಾವಾಣೆ ದಿರಾಸಿ ಆಹಾರು ಫೆಶುಂ ಹೈಂಗ್ ಆಗಸ್ಟ್ ದೇಹಾಸ್ ತೇವಿ ಹುಗಾ ಫೆಶುನು ದಿರಾಸಿ ಆಹಾರುಗ ಮಿ ಸ್ಕೂಲುಂ ಕಿಯವಾದೆ ಮುಂಗೆಂದಿಯೈ ದೆದಂ ಫಳಿಯ ದೇಹಾಸ್ ತೇವಿಸ್ ವಣಾಹರು ಮಿ ಸ್ಕೂಲುಂ ದೇಹಾಸ್ ಅಸತೇಕ ದರಿವರುಂ ತಾಲ್ದೀಮ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊಫ್ಫಾವೆ ದರಿವರುಂಗೆ ತಾಲ್ದೀಮಿ ಫೆಂವರು ಮತಿ ಕುರುಮಟ್ಟಕ ಎಳ್ಳೊನು ಮುಹಿಮ್ಮು ಫಿಯವಳುತ ಓಲೆವೆಲ್ಲ ಏಲೆವೆಲ್ ಇಮ್ತಿಹಾನತ್ ತಯ್ಯಾರುವ ಮುಂದಿಯ ದರಿವರುಂಗೆ ನತೀಜಾಯಂ ಹಿಯೋ ಬದಲ್ತಕ್ಕೆ ಗೆನೆಸ್ ರಂ ಮಣತಕೆಂ ಹೋದಾದಿನುಮಗೆ ಮತಿವೆಡೆ ಮಕ್ಸದ್ಗ ರಸ್ಮಿ ಕ್ಲಾಸ್ ತಗೆ ಇತುರುಂ ಹಾಸ ಕ್ಲಾಸ್ ತಕೆ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಫರಾತುಂ ಕುರಿಯ ಗೆಂದಿಯ ಎಕಿ ಮಾದ್ದಾತಕ ಗುಳೆ ಗುತುನ್ ದರಿವರು ನಂಗಮಲಿ ತಜ್ರಿಬಾ ಹೋದಾದಿನುಮಗೆ ಫುರ್ಸತು ಫಹಿಕೊದ್ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಎಕಿ ಗೌಮುತಕ ಮಿಯಹರು ತೆರೆಗ ವಣಿ ತಫಾತು ದತುರ್ತಕ್ ಕುರೇಫಾ ಎಗೊತುಂ ಗ್ರೇಡ್ ಬಾರಾಗೆ ಬಿಸಿನೆಸ್ ಸ್ಟಡೀಸ್ ಅದು ಇಕನಾಮಿಕ್ಸ್ ಕಿಯವಾ ದರಿವರುನ್ ಥೈಲೆಂಡ್ ಗುಸ್ ಎಕುದಿಂ ಕಿಯವಾ ಮಾದ್ದಾತಕ ಗುಳೆ ಗುತುಂ ಮೌಲೂಮಾತ ತಜ್ರಿಬಾ ಹೋದುಮ್ಗೆ ಫುರ್ಸತು ಫಹಿಕೊದ್ದೆವುನು ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ಗ್ರೇಡ್ ದಿಹೆಗೆ ಟ್ರಾವೆಲ್ ಅಂಡ್ ಟೂರಿಸಂ ಕಿಯವಾ ದರಿವರುನ್ ದುಬಾಯಿಯ ಗುಸ್ ಎಮಾದ್ದಾಯ ಗುಳೆ ಗುತುಂ ಮೌಲೂಮಾತ ತಜ್ರಿಬಾ ಹೋದುಮ್ಗೆ ಫುರ್ಸತು ಎಕುದಿನ ಫಹಿಕೊದ್ದೆವುನು ಅದು ಗ್ರೇಡ್ ಫಹೆಂಗ್ ಹೈಂಗ್ ಹತೆಂಗ್ ಅದಿ ಅಶೆಗೆ ದರಿವರುನ್ನ ಹಾಸಕೊಗೆಂಗ್ ಎಕ್ಸ್ಪೋಷರ್ ದತುರ್ತಕೆ ಕುರುಮ್ಗೆ ಫುರ್ಸತು ಶ್ರೀಲಂಕಾಯಂಗ್ ಹಮಜಸಾದೆವುನು ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ವರ್ಲ್ಡ್ ಸ್ಕಾಲರ್ಸ್ ಕಪ್ ಗ್ಲೋಬಲ್ ರೌಂಡ್ ಗ ಬ್ಯಾವರಿವುಮ ಸಾಣವಿ ಅದಿ ಮತಿ ಸಾಣವಿ ದರಿವರುನ್ ಥೈಲೆಂಡ್ ದತುರೆ ಕುರಿ ದರಿವೆರುಂಗೆ ಕಿಯೋಮಶಾ ಹುನರ್ ತಕ್ ಕುರೇರುಂಗೆ ಮಕ್ಸದ್ಗ ಮಿಫದ ದತುರ್ತಂ ಅತುಳ್ತರೇಗ ಬೈ ರರಶವೆಸ್ ಕುರೆ ಫಾವಾಕಂ ಫಾಹಕ ಕೊಲ್ಲಂ ಎಗುತುಂ ಗ್ರೇಡ್ ಬಾರಾಗ ಬಯಾಲಜಿ ಕಿಯವಾ ದರಿವರುನ್ ಕಾಫ್ ಹುರೆ ಕುರಿ ದತುರಕಿ ಫಾಹಕ ಕೊಲ್ಲವೆ ದತುರೆ ಅದಿ ಗ್ರೇಡ್ ದಿಹೆಗೆ ಬಯಾಲಜಿ ಕಿಯವಾ ಕುದಿಮ್ಮಿಸ್ವಣಿ ಕಾಫ್ ಹುರಾಯದ್ ದತುರ್ಕೋ ತಜ್ರಿಬಾತಕೆಂ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊಫಾ ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ಎ ಲೆವೆಲ್ಗೆ ದರಿವರುನ್ನ ಹಾಸಕೊಗೆಂ ಹೌಸ್ತೊಗೆ ಮೆದ್ಗ ಕುಳೆವನು ಫುಟ್ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾತ ಹ್ಯಾಂಡ್ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ಫೈನಲ್ ಮೆಚ್ ಕುಳ್ಮಟ್ಟಕ ಕಾಫ್ ಹಿಮ್ಮ ಫುಟ್ಟ ಕುರಿದ ತುರಕಿ ಫಾಹಗ ಕೊಲ್ಲವೆ ದತುರೆ
ಹಮಯಾಯ್ಕು ದಿವೆಹಿಂಗೆ ತಾರೀಹ ಸಗಾಫತ ರಫುಷ್ಗೆ ದಿರಿಯುಳುನ್ ತಜ್ರಿಬಾ ಕುಲ್ಲುಮ್ಗೆ ಮಕ್ಸದ್ಗಾ ದಿವೆಹಿ ಡಿಪಾರ್ಟ್ಮೆಂಟುಂ ಇಸ್ನಗಾಗಿಂಗ್ ಬಾರಾಗೆ ದರಿವರು ನವೇನು ಫೋಮುಲಕ ಕುರಿ ಸಗಾಫಿ ದತುರಕಿ ದರಿವರು ನವ್ವರ ತಫಾತು ತಜ್ರಿಬಾತಕಿ ಕುರವಣು ದತುರೆಕ್ಕಂ ಫಾಹಗ ಕೊಲ್ಲವೆ ಮಿಫದಾಮಲಿ ತಜ್ರಿಬಾಯ ಮೌಲುಮಾತ್ ಹೋದುಮ್ಗೆ ದತುರ್ತುಗೆ ಇತುರುಂ ಮಿಸ್ ಕೂಲುನ್ ತೌಲಿಮ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರಾ ಕೊಮ್ಮೆ ದರಿವರ ಕೀವೆಸ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನಲ್ ಲೋಬಿ ಕುರಾ ಮುಜ್ತಮ ಬೇಣು ಹಿಫೆ ಹುನರುವರಿ ದರಿವರಕಂ ಹಿದುಮ ತಫಾತು ಹರಕತ್ತಂ ಹಿಂಗುಣು ಸ್ಕೂಲುಂ ಬ್ಯಾವೆರಿವಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ತ ದೇಹ ಸವ್ವೀಸ್ ವಣಹರು ಫಸ್ ಇಮ್ತಿಹಾನಕ ದರಿವರುನ್ ತಯ್ಯಾರು ಕುರವಣು ಎಇಎಸ್ಎಸ್ಸಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ ಕೇಂಬ್ರಿಡ್ಜ್ ಓ ಲೆವೆಲ್ ಇಮ್ತಿಹಾನ ಐಜಿಸಿಎಸ್ಸಿ ಎಚ್ಎಸ್ಸಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ಅದಿ ಎಡೆಕ್ಸೆಲ್ ಎ ಲೆವೆಲ್ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ಸ್ಕೂಲುಂ ಹೋದಿ ಕಾಮಯಾಬ್ತ ಗೌಮಿ ಮಂಹಜ್ಗೆ ಮುಗರರ್ತಕ ಕಿಯವಾದೆವುಣು ದೇಹ ಸ್ಥೇವಿಸ್ ವಣಹರ ಕೀವಿಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ತೌಲೀಮಿ ಜವ್ವು ವರ ಬೊಡ ವಿದಾ ಬಬುಳಾಲಿಯ ಹರೆ ಮಿಕುಲಗದ ಕಾಮಯಾಬ್ಗೆ ಫಹತುಗಾ ವರ ಗಿನ ಫರಾತಕೆ ಬೊಡಿತಿ ಕುರ್ಬಾಣಿತಕೆ ವಾಕಂ ಮಿ ಫುರ್ಸತ್ಗಾ ಫಹಕ ಕುರಂ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಸತೇಕ ಅಡ್ಡಿಹದೆ ಮುದರಿಸುನ್ನ ಫನ್ಸಾಸ್ತಿಂಗ್ ಇದಾರಿ ಮೊಜಫುಂ ಬೋರ ಮಸಕ್ಕೆ ಹಾಸಗೊತೆಗ ಫಹಕ ಕೊಲ್ಲಂ ತೌಲಿಮಿ ರಂಗುಂ ಓ ಲೆವೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಹೋದುನು ಕಾಮಯಾಬೀತ ತೌಲಿಮಿ ರಂಗುಂ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ಹೋದಿ ಕಾಮಯಾಬೀತಕ್ಕೆ ಮಚ್ಚಂ ಅವಸ್ ಕಳೆಂ ಹಿಂಗಾ ಲಾಯರು ಎಹೆನಿ ಹಿಂಗ ಹರುತಕ್ಕೆ ಕೇಫದೆನ್ ದೇಹ ಸವ್ವೀಸ್ ವಣಹರ್ ವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದರಿವರುಂ ಎಸ್ಎಸ್ಸಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ ಕೇಂಬ್ರಿಡ್ಜ್ ಓ ಲೆವೆಲ್ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ತೌಗ ವರ ಶರಫೆರ್ ಮೊಳು ನತೀಜಾತಕ್ಕೆ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊಫಾವೆ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ತಕುಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಕುಜ್ಜಕು ಬಾಕಿನುಕೊಂ ಹುರಿಹಾ ದರಿವರುಂ ಅಮ್ಮಾದ್ದಾಗ ಬ್ಯಾವೆರಿಕೋ ನುವದಿಹ 5.9 ಇನ್ಸತ ದರಿವರುಂ ಫಸ್ ಮಾದ್ದಾವರೆ ಮತಿಂ ಫಾಸಿಫಾವಾಕಂ ಉಫಲಾಯ್ಕ್ ಫಾಹಗ ಕುರಂ ಅದಿ ದೇಹ ಸವ್ವೀಸ್ ವಣಹರುಗೆ ಓ ಲೆವೆಲ್ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ಗೆ ಗೌಮಿ ಗದ ದಿಹೆಗೆ ಎವ್ವಣೆಯ ದಿಹವಣೆಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಫಸ್ ತೊಳಸ್ ಹತರು ದರಿವರುಂ ಹಿಮನಿ ಫಾವಾಕಂ ವೆಸ್ ಉಫಲಾಯ್ಕ್ ಫಾಹಗ ಕುರಂ ಮೀ ಮುಳಿ ರಾಜ್ಯಂ ವೆಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಗಿನ ದರಿವರುಂ ಓ ಲೆವೆಲ್ಗೆ ಗದ ದಿಹೆಗ ಹಿಮೆನುನು ಸ್ಕೂಲ್ಕಂ ಮಿ ಫುರ್ಸತ್ಕಾ ಮಿ ಫಾಹಗ ಕೊಲ್ಲನಿ ನುಹಣು ಉಫಲಾಯ್ಕು ಅದಿ ರಾಜ್ಯಗೆ ಗದ ದಿಹೆಗೆ ಎವ್ವಣಾಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದರಿವರೆ ಕಮವ ದಿಹೆ ಬಿಗೆ ಮಣಾಲ್ ಹಸಾನ್ ಜುಹರ್ ಹಿಮನುನ್ ಕಂ ಫಾಹಗಕೋ ಎ ದರಿವರ ತಹ್ನಿಯಾಯ ಸಾಬಸ್ ದಣ್ಣವ ತೌಲಿಮಿ ರಂಗುಂ ಎ ಲೆವೆಲ್ಲಿಂಗ್ ಹೋದುನು ಕಾಮಯಾಬೀತ ದೇಹ ಸವ್ವೀಸ್ ವಣಹರು ಬೇವಿ ಎಚ್ಎಸ್ಸಿ ಇಮ್ತಿಹಾನ ಎಡೆಕ್ಸೆಲ್ ಎ ಲೆವೆಲ್ ಇಮ್ತಿಹಾನ್ ತಗ್ಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದುಯಿಸತ್ತ ನುವದಿಹ ಹದರಿವರ ಕುಂಬಾವೆರಿವೆ ಫಾಹಗ ಕೊಲ್ಲವೆ ಫದ ಮೊಳು ನತೀಜಾತಕ್ಕೆ ವಣೆ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊಫಾ ಎಗುತುಂ ಎ ಲೆವೆಲ್ಗೆ ಗೌಮಿ ಗದ ದಿಹೆಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಫನ್ಸಾಸ್ ತಿನ್ ದರಿವರುಂ ಹಿಮೆನಿ ಫಾವಾಯಿರು ಗದ ದಿಹೆಗೆ ಎವ್ವಣಾಗಾವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದರಿವರಕು ಹಿಮೆನಿ ಫಾವಾಕಂ ವರ ಫಹುರುವೆರ್ ಕಮಾಯಕ್ ಫಾಹಗ ಕುರಂ ಎ ಶರಫಿರ್ ಮಗಾಮ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರಿ ದರಿವರಕಿ ಗ್ರೇಡ್ 12 ಎಚ್ಕೆ ನುಹಾರಿಲ್ವಾನ್ ಮತೀಸಾಣವಿಗೆ ಫಸ್ ಮಾದ್ದಾಂಗ್ ಎಸ್ಟಾ ಹೋದಾ ದರಿವರುನ್ನ ರೈಸುಲ್ ಜುಮ್ಹೂರಿಯಾ ದೆವ್ವಾ ಖಾಸ ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರಿ ದರಿವರಕೀವೆಸ್ ನುಹಾರಿಲ್ವಾನ್ ಎಹಿಂ ಕಮುಂ ಮಿ ಫುರ್ಸತ್ ಕಾ ನುಹಾರಿಲ್ವಾನ ವರಂ ಹೂಣು ತಹ್ನಿಯಾಯಕ ಮುಬಾರಕ್ ಬಾದಿಯ ದಣ್ಣವಂ ರೈಸ್ ಗೆ ಖಾಸ ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ಅಂಗ್ ಹೋಗುಣ ದರಿವರುಂಗೆ ಇತುರುಂ ಹೈ ಅಚೀವರ್ ಸ್ಕಾಲರ್ಶಿಪ್ ವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಬಾರ ದರಿವರಕ್ ವಣಿ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊಫಾ ಮೀಗೆ ಇತುರುಂ ಎಕಿ ಮಾದ್ದಾತ ಕುಂದುಣೇಗೆ ಗದ ದಿಹೆಗೆ ಎವ್ವಣಾಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಫಾತ್ಮತ್ ಲುಬ್ನಾ ಅಹ್ಮದ್ ಹಿಮೆನಿ ಫಾವಾಕಂ ವೆಸ್ ಮಿ ಫಾಹಗ ಕೊರಣಿ ನುಹನು ಫಲಾಯ್ಕು ಲುಬ್ನಾವಣಿ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಸ್ಟಡೀಸಿಂಗ್ ಮುಳಿ ರಾಜ್ಯಂಗ್ ಎವ್ವಣ ಹೋದಂಗೆ ಇತುರುಂ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಸ್ಟಡೀಸಿಂಗ್ ಮುಳಿ ದುನಿಯೆಂ ವೆಸ್ ಎವ್ವಣ ಹೋದಾಫಾ ಎಹಿಂ ಕಮುಂ ಮಿ ಫುರ್ಸತ್ಕ ಲುಬ್ನಾ ಎವ್ವೆಸ್ ತಹ್ನಿಯಾಯ ಮುಬಾರಕ್ ಬಾದ್ ದಣ್ಣವ ಕುಳಿವರುಗರಂಗುಣ್ಣ ಎಹೆನಿ ಹೆಂ ಕಾಮಯಾಬೀತ ಕುಳಿವರುಗರಂಗುಂ ವೆಸ್ ವೇತ್ವೇದಿ ಆಹಾರು ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ವಣಿ ಫಹುರುವೆರಿ ಕಾಮಯಾಬೀತಕೆಂ ಹೋದಾಫಾ ಎಗೊತುಂ ಇಂಟರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಕುಳಿವರ ಮುಬಾರಾತಕ ಬಲಾಯರು ಇಂಟರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ವಾಲಿಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ನವಾರ ಹರಂದಶ್ಗೆ ಅಂಗೆನ್ ಟಿಮ್ ವಣಿ ಮಾಲೆ ಝೋನು ಚಾಂಪಿಯನ್ ಕಂ ಹೋದಾಫಾ ಇಂಟರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಟೇಬಲ್ ಟೆನಿಸ್ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ಸತಾರ ಹರಂದಶ್ಗೆ ಫಿರಿಹನ್ ಟೀಮ್ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಕಂ ಹೋದಾಫಾ ವಾಯರು ಇಂಟರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ಬಾಲ್ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ಸತಾರ ಹರಂದಶ್ಗೆ ಫಿರಿಹನ್ ಟೀಮ್ ವೆಸ್ ವಣಿ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಕಂ ಹೋದಾಫಾ ಇಂಟರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಚೆಸ್ ಚಾಂಪಿಯನ್ಶಿಪ್ ಮುಬಾರಾತ್ಕ ವಿಹಿ ಹರಂದಶ್ಗೆ ಮಿಕ್ಸ್ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಕಂ ವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ವಣಿ ಹೋದಾಫಾ ಇಂಟರ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಸ್ವಿಮ್ಮಿಂಗ್ ಫೆಸ್ಟಿವಲ್ ಪ್ರೈಮರಿ ಜೂನಿಯರ್ ಎ ಕೆಟಗರಿ ಬೆಸ್ಟ್ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಮಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ವಣಿ ಹೋದಾಫಾ ಕುಳಿವರಿಗೆ ಮುಬಾರತ್ತಕ್ಕೆ ಇತುರುಂ ಇಲ್ಮಿ ಅದಬಿ ಮುಬಾರತ್ತಕುಂ ವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದರಿವರು ವಣಿ ಫಹುರುವೆರಿ ವಣತಂ ಹಾಸಿಲ್ ಕೊಫಾ ಎಗೊತುಂ ಕಿರಿತ್ ಕುರುವಂ ಕಿಯಂಗೆ ತಿರಿಸ್ ಫಸ್ವಣ ಗೌಮಿ ಮುಬಾರಾತ್ಗೆ ನುಬಲಾ ಕಿಯಂಗೆ ಗುಫಿಂಗ್ ಎವ್ವಣ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರಿ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಗ್ರೇಡ್ 9Gಗೆ ಉವೇಸ್ ಬಿನಿನಾಜ್ ವೇತ್ವೇದಿ ಆಹಾರುಗೆ ದಿವೆ ಬಹುಗೆ ಎಕೆಡಮೆ ಬೇವಿ ವಾಹಕಲೆಮುಗೆ ಗೌಮಿ ಮುಬಾರಾತುಂ ಮತಿ ಸಾಣವಿ ಗಿಂತಿ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ವಣಿ ಫಹುರುವೆರಿ ಎವ್ವಣ ಹೋದಾಫಾ ದ ಕ್ವೀನ್ಸ್ ಕಾಮನ್ವೆಲ್ತ್ ಎಸ್ಎ ಕಾಂಪಿಟಿಷನ್ ಎ ಲೆವೆಲ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ವಣಿ ಚಾಂಪಿಯನ್ ಕಂ ಹೋದಾಫಾ ವರ್ಲ್ಡ್ ಸ್ಕಾಲರ್ಸ್ ಕಪ್ ಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ಬ್ಯಾವೆರಿವೆ ಬೆಂಕಾಕ್ ಗ ಬೇವಿ ಗ್ಲೋಬಲ್ ರೌಂಡ್ ಶಾ ಅಮೆರಿಕಾ ಗ ಬೇವಿ ಫೈನಲ್ ರೌಂಡ್ ವೆಸ್ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ವಣಿ ದತುರು ಕೊಫಾ ತಾಲಿಮಿ ರಂಗುಣ್ಣ ಅದಬಿ ದಾಯಿರಾಯಣ್ಣ ಕುಳಿವರುಗೆ ನುಗುಲ್ ಲಿಬೆ ಮುಂದ ಕಾಮಯಾಬ್ತ ಫಹಾಗ ಕುರಾಯರು ಕಿಯೋಮಶಾ ಕುಳಿವರದ್ದೆ ಸಮಾಲ್ಕಂ ಮಿಸ್ಕೂಲುಂ ವಕಿ ಹಮೈಗ್ಗ ತಂಫೀಜ್ ಕುರೆ ಮುಂದ ಕಮಿ ಲಿಬೆ ವರಬೊಡು ಹಿಂಗ್ ಹಮಜೆಹುಮೆ ದರಿವರುಣ್ಣ ಅಮಾಜ್ ಕೊಗ್ಗೆ ಮಿಸ್ಕೂಲುಂ ವೇತುವೆದಿ ಆಹಾರು ಹಿಂಗಾ ಫಾವಾ ಏನಿ ಹಿಂಗ್ ಹರಕತ್ತಕ ಬಲಾಯರು ಸ್ಕೌಟ್ ಹರಕಾತ ಗರ್ಲ್ ಗೈಡ ಕೆಡೇಟಾ ಬ್ಯಾಂಡ್ ಗೈ ತುರುನ್ ದಿವೆಹಿ ಇಂಗೆರೇಸಿ ಅದಿ ಅದಬಿ ಹರಕತ್ತ ವೆಸ್ ಫಹಾಗ ಕೊಲ್ಲೆವೆ
ಫಾಹಗ ಕುರವಣು ಮುಹಿಮ್ಮು ದುವಸ್ತ දෙහස් තේවිස් දෙහස් සව්විස් වනාහරුවෙස් අහමදියාගා වනී තෆාතු දුවස් තෆාහග කොෆා එගොතුන් ස්කූල්ගේ ආහරි දුවහා ගෞමි දුවහා මිනිවන් දුවහා මාදරි බහුගේ දුවහා දිවිහි බහුගේ දුවහා කුඩකුදින්ගේ දුවහා ශහීදුන්ගේ දුවහා සානවී අධිමති සානවීගේ හියායිදා ಟ್ರಾವೆಲ್ ಅಂಡ್ ಟೂರಿಸಂ ಫೆಸ್ಟಿವಲ್ ವಣಿ ವರ ಕುಲಗದ ಗೊತೆಗ್ಗ ಫಾಹಗ ಕುರೆಫಾ ಮೀಗೆ ಇತರುಂ ವೆಸ್ ಸ್ಕೂಲುಂ ಫಾಹಗ ಕುರಾ ಹುರಿಹಾದುವ ಹೆವಣಿ ಫಾಹಗ ಕುರೆಫಾ ಮಿ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಅಜುಮಕಿ ಉಂಗೆಣುಮ ಫೈ ವೆಟ್ಟೆಗ್ಗ ಫೆಮರುರಂಗಳು ತೌಲೀಮೆ ಫೋರ್ ಕೊದ್ದಿನು ನತೀಜಾಣೆರೆ ಮೊಳು ಅದಿ ಮಶೂರು ಸ್ಕೂಲಗೆ ಗೊತಗ ಅಬದು ವೆಸ್ ಮಿ ಸ್ಕೂಲ್ ತೆಮಿಯೊತುಂ ಕುರಿಮಗುಗಾವೆಸ್ ಗೌಮ ಫෑದಾ ಹುರಿ ಹರುದಣ ದರಿಯಂತಕೆಂ ಉಫದ್ದಾದೇನೆ ಸ್ಕೂಲಕ ಮಿ ಸ್ಕೂಲ್ ಹೆದುಂ ಮಿ ಅಜುಮುಗಾ ಕುರೆಮುಂದ ಮಸಕತ್ಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಾಲಾ ಬರಕಲ್ಲವ್ವಾಶಿ ಮಿ ಸ್ಕೂಲಂ ಅದವ್ವರೆ ಫೆಹಿ ರೋಷನ್ ಮಾದಮಾಯ ಮಿಂಬರ್ ಕುರವ್ವಾಶಿ ಆಮೀನ್ ಇವರುಣೆ ರೇಷೆ ಜೋಶು ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಉಮ್ಮೀದುರೆ ನೀರು ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಫನಾಯಿಲ್ ಮುಂಜೀನ ವಾಮದರಿಯಾ ಮಿನ್ನೆ ಕುರಾಶಿ ಲಿಂದೆ ಹುರಿಯಾ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಳು ನವೆಸ್ ವಿಡಿಯೋ ಪ್ರೆಸೆಂಟೇಷನ್ ಕಂದಿಯ ಕಮ ಉಮ್ಮೀದ್ ಕುರಂ ಆದೆ ಕಾಮಯಾಬಿಯಕಿ ಒಳಗಿನ್ವತ ಇತ್ತಿಫಾಕುಂ ಹಾಸಲ್ ಕುರವೆನೆಚ್ಚೆನ್ನು ನಮ್ಮ ಇಸ್ಮಿಯದು ಮೆದುನು ಕೆಡಿ ಕಾಮಯಾಬಿಗೆ ಮಗು ಹೋದಮಕಿ ಅಳುಗಣ್ಮೆಂಗೆ ಆದಯಕ ವೆನಿಮಿಚೆ ಅಳುಗಣ್ಮೆಂಗೆ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಗೆಂಗುಳುವ ತಸವುರಿಗೆ ಸಾಬುಂ ಅಳುಗಣ್ಮೆಂಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ತಾರೀಹೆಂಗು ಫತ ಎ ತಾರೀಹು ತಕುರಾರುಕೋ ಆರೆ ಕೊಡ್ತಕ್ಕೆ ಮುಗುರ ಮುಳಿಂ ಆ ತಾರೀಹೆಂಗು ಫೆದುಮವೆಸ್ ಮಗು ತಫಹಿವೆಚ್ಚೆ ಮಿಯದು ಅಳುಗಣ್ಮೆನ್ನ ಫೆನಿಗೆ ಮಿದಣಿ ಕುರಿಯರಾಫಾವ ತೌಲಿಮಿ ಸಗಾಫತೆ ದೆಮೆಹೆಟ್ಟು ಮದ್ದೆಗು ತೆನ್ವೆ ಮಿ ಸ್ಕೂಲುಂ ವೇತುವೆದಿಯ ಅಹರುತವುಗ ಕುರಿ ಬುರ ಮಸೆಕ್ಕದಿಗೆ ಫೊಣಿ ಮೀರುಕಂ ಏಗೆ ಫೊಣಿ ನತೀಜ ಆದೆ ಮುಳಿ ಗೌಮ್ಗಾವೆಸ್ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲವೆ ನಂ ವಿದಾ ತೌಲಿಮಿ ಮುಅಸ್ಸಸಾಕ ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ ವೆಫಾಮಿವಣಿ ಮಿದೆನ್ನೆವಿ ಮಗುಂ ಹೀಗಾಗೆ ಮೇ ರಸ್ಮಿಯತ್ಗ ಕುರಿಯ ದೆಂಗೊಣ್ಣಾಣಿ ವೇತುವೆದಿಯ ದಿರಾಸಿ ಅಹರುಡಾಂ ಕುಲತಕುಂ ಜರೀಕೋ ಎ ದರ್ವರುಂ ಹೋದಿ ಕುಲಗದ ಕಾಮಯಾಬೀತಕುಂ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ನಂ ವಿದುವಾಲಿ ಫಾಹುರ್ವೆರಿ ದರ್ವರುಂಗೆ ಅಗ್ವಜಂ ಕುರುಂ ಆದೆ ಮೀನಾಂ ತ ಹಾಸಲ್ ಕುರಿ ಮಿಯದುಗೆ ಇನಾಮ್ ವೆರಿನ ಹಿದುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುಮ್ಮಿನುಂ ತಹ್ನಿಯಾ ಅರಿಸ್ ಕುರಂ ಇನಾಮ್ ಲಿಬೆ ದರ್ವರುಂಗೆ ನಂ ಇವುಲಾನ್ ಕುರುಮುಂ ಕೊಮ್ಮೆ ದರ್ವರಕ್ವೆಸ್ ಎ ದರ್ವರಿಗೆ ಇನಾಮ ಹವಾವುಂ ಎದೆಂ ಇನಾಮ್ ಲಿಬೆ ದರ್ವರುಂಗೆ ನಂ ಇವುಲಾನ್ ಕೊದ್ದೇಣಿ ಅಶೆ ಬೀಗೆ ದರ್ವರ್ ರಾಹಿನಾಡಿ ಫಾಣ್ I kindly request Political Director of the Ministry of Education, Ms. Fatima Zamla Rifat, to hand over the prizes. Ms. Fatima Zamla Rifat. Grade 9, General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language, Mariam Arafra Ibrahim, 9A. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language and Mathematics, Amnat Ala Abdullah, 9A. General Proficiency Prize, Class Prize and Subject Prize in Grade 9 Mathematics and Physics, Kalsam Kain Animal, 9A. General Proficiency Prize in Grade 9, Aishat Iman Ashraf, 9A. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language, Temenza Musha Johnson, 9A. On behalf of Temenza, her parent will receive the prize. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 Mathematics, Fatimat Laisa Nizar, 9A.
General Proficiency Prize in Grade 9, Alfaf Abdullah Arif, 9A. General Proficiency Prize, Class Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language and Travel and Tourism, Aishat Fatun Ahmed, 9B. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 Islamic Studies and Mathematics, Aishat Vial Muhammad, 9B. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 Islamic Studies, English Language and Mathematics, Zahra Muhammad, 9C. Honor Listed Award, Class Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language, Mathematics and Accounting, Amnat Ala Ibrahim, 9C. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language, Hamza bin Ali Ramiz, 9D. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language, Mathematics and Computer Science, Muhammad Yanish Ahmed, 9D. General Proficiency Prize and Subject Prize in Grade 9 Mathematics and Computer Science, Ahmad Ail Muhammad Shah, 9D. Honor Listed Award, Class Prize and Subject Prize in Grade 9 Islamic Studies, English Language, Mathematics, Accounting and Computer Science, Muan Muhammad Rashid, 9D. General Proficiency Prize, Class Prize and Subject Prize in Grade 9 English Language and Mathematics, Hassan Uzain Muaddu, 9E. General Proficiency Prize in Grade 9, Abdul Baish Ibrahim, 9E. Honor Listed Award, Class Prize and Subject Prize in Grade 9 Islamic Studies, English Language and Computer Science, Muhammad Rayyan Ahmed, 9F. Grade 10, Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 2 higher distinctions, Mariam Zahra Zila, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 6 higher distinctions and 3rd place in school top 5, Aisha Shah bin Zahid, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Biology, Chemistry and Physics with 2 higher distinctions, Mariam Ala Ibrahim Manik, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Chemistry and Physics, Malaka Muhammad Abdullah, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 2 higher distinctions and 4th place in school top 5, Aishat Adwa Muhammad, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science, Aishat Azka Ibrahim, 10A. Distinction in English as a Second Language, Biology, Physics and Literature in English, Aishat Anam Arif, 10A. Distinction in Divehi Language, English as a Second Language, Chemistry and Physics, Aishat Rukan Shamim, 10A.
Distinction in Divehi language, English as a second language, mathematics, chemistry and physics, Aminat Isha Abdullah, 10A. Distinction in Islamic studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology and physics, Aishat Shabba Ahmad, 10A. General Proficiency Prize, Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, literature in English, and computer science, with 6 higher distinctions and 3rd place in school top 5, Aishat Insha Imran, 10A. General Proficiency Prize, Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, literature in English, and computer science, with 7 higher distinctions and 2nd place in school top 5, Ala Abdul Sattar, 10A. Distinction in Islamic Studies, Mathematics and Chemistry, Aya Muhammad Khalil, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics and computer science, with 5 higher distinction and 4th place in school top 5, Ada Abbas Ahmad, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, biology, chemistry and physics, with 2 higher distinctions, Ala bint Ahmad bin Ali, 10A. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, and chemistry, with 2 higher distinctions, Aishat Zaina, 10A. Distinction in Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, literature in English, and computer science, with 5 higher distinctions and 5th place in school top 5, Mariam Ria Riaz, 10A. General Proficiency Prize, Class Prize, Subject Prize, and Grade 10 Islamic Studies, Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and computer science, with 5 higher distinctions and 4th place in school top 5, Fatima Shiam Umar, 10A. Distinction in English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and computer science, Suhana Maitili Madarapu, 10A. Honor Listed Award, Class Prize, Subject Prize in Grade 10 Islamic Studies, English Language, Mathematics and Biology, Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Travel and Tourism, with 8 higher distinctions and 1st place in school top 5, Manal Hussain Zuhair, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and travel and tourism, with 2 higher distinctions, Aishat Shata Muhammad Ibrahim, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and travel and tourism, Raya Ibrahim Rashid, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and travel and tourism, with 4 higher distinctions and 5th place in school top 5, Hawa Hasna Zainul Ibad, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and travel and tourism, with 5 higher distinctions and 4th place in school top 5, Mariam Ashba is Aslam, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divehi language, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, literature in English, and travel and tourism, with 2 high distinctions, Aishat Isha Muhammad, 10B. Distinction in English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and travel and tourism, with 2 high distinctions, Ranudina Tara Rajapaksha, RP, 10B. Distinction in Islamic Studies, English as a second language, mathematics, biology, chemistry, physics, and travel and tourism, with 4 higher distinctions, Aishat Mai Hamid, 10B.
Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry and Physics, Yaisha bint Hassan Shamin, 10B. Thank you, Ms. Zamla. I kindly request Aisha Nishan Irshad Muhammad of Class 8A to announce names of the remaining prize winners. I kindly request Commissioner of Quality Assurance of Ministry of Health, Ustaza Taslima Usman, to hand over the prizes. Ustaza Taslima Usman. Distinction in English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics, and Travel and Tourism. Aishat Zaini Shamheed, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, and Physics with 5 higher distinctions and 5th place in the school top 5, Khadija Haya Hashim, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, and Physics with 4 higher distinctions, Aula Ahmad Shakir, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, and Physics with 2 higher distinctions, Leem Ahmad Shukri, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, and Physics with 2 higher distinctions, Aishat Azka Abdullah Arif, 10B. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, and Marine Science with 2 higher distinctions, Aishat Tua Shamim, 10B. Distinction in First Language English, Business Studies, Literature in English, and Travel and Tourism, Jia Amin Zuhair, 10C. Distinction in English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, and Economics with 2 higher distinctions, Aminat Saya Abdullah, 10C. Distinction in English as a Second Language, Accounting, Business Studies, and Travel and Tourism with 3 higher distinctions, Mariam Milak Mahfouz, 10C. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, Accounting, Business Studies, Economics, and Computer Science with 3 higher distinctions, Insha Sharif, 10C. Distinction in Accounting, Business Studies, and Art and Design, Mariam Zeek Mustafa, 10C. Distinction in English as a Second Language, Accounting, Business Studies, Economics, Literature in English, and Travel and Tourism with 2 higher distinctions, Mishka Sharif, 10C. Distinction in Islamic Studies, Mathematics, Accounting, and Business Studies with 3 higher distinctions, Aishat Zeek Muhammad, 10C. Distinction in English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics, and Computer Science with 3 higher distinctions, Roina Andrea Dias, 10C. Distinction in English as a Second Language, Business Studies, Literature in English, and Travel and Tourism with 2 higher distinctions, Mariam Inan Abbas, 10C. Distinction in English as a Second Language, Mathematics, Accounting, and Business Studies, Fatimat Shuba Ashraf, 10C. Distinction in Divahi Language, English as a Second Language, and Literature in English with 2 higher distinctions, Aminat Hamda Adam, 10C.
Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Business Studies, Literature in English and Travel and Tourism with 3 higher distinctions, Midha Muhammad 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies and Economics with 2 higher distinctions, Aisha bin Adam Nishan 10C. Distinction in English as a Second Language, Business Studies and Economics, Haifa Ahmad Ali 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Computer Science with 3 higher distinctions, Aishat Sajhat Ahmad Nafiu 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Accounting, Business Studies and Economics and Travel and Tourism, Aminat Sajahat Ahmad Nafiu 10C. Distinction in English as a Second Language, Mathematics, Accounting and Business Studies with 2 higher distinctions, Aminat Ana Hassan 10C. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language and Business Studies, Hamna Ali Naseem 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Accounting, Business Studies, Economics and Literature in English with 2 higher distinctions, Mariam Leen Azim 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, First Language English, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 4 higher distinctions, and 5th place in the school top 5, Aishat Shali Fahim 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 2 higher distinctions, Aishat Minha Adam 10C. Distinction in Islamic Studies, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 2 higher distinctions, Ahmra Ahmad Hussain 10C. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 3 higher distinctions, Aishat Yana Muhammad Naseem 10C. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Accounting, Business Studies and Travel and Tourism with 3 higher distinctions, Fatimat Rukhan Ibrahim 10C. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies and Travel and Tourism with 4 higher distinctions, Kishata bint Hassan 10C. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Accounting and Business Studies, Aishat Isha Fahud 10C. Distinction in English as a Second Language, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 2 higher distinctions, Atfa Abdul Latif 10C. Distinction in English as a Second Language, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 3 higher distinctions, Aditya Anil Menon 10D. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Chemistry and Physics with 4 higher distinctions, Yusuf bin Abdullah 10D. Distinction in Islamic Studies, Diwahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 4 higher distinctions, and 5th place in the school top 5, Maiz Muhammad Imad 10D. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science, Yusuf Shayan Abdul Rahim 10D. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Physics and Computer Science with 3 higher distinctions, Ahmad Izan Adam Zuhair 10D. General Proficiency Prize, Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 4 higher distinctions, Hussain Ad Asim 10D. Distinction in Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 3 higher distinctions, Ali Lavi Raid 10D.
Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 4 higher distinctions, Ajmal Khalid Sharif, 10D. General Proficiency Prize, Subject Prize in Grade 10 Mathematics, Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 6 higher distinctions, and 3rd place in the school top 5, Musa Humam Salim, 10D. Distinction in Mathematics, Biology, Chemistry and Physics, Anandu Bino, 10D. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology and Chemistry, Ahmad Laik Khalil, 10D. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 4 higher distinctions, Muhammad Alsan, 10D. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Biology and Physics, Ahmad Faizan Muhammad Yusuf, 10D. Thank you, Ustaza Taslima. I kindly request Aishat Zoya Shah of Class 10B to announce names of the remaining prize winners. Thank you. I kindly request Managing Director of Maldives Hajj Corporation, Mr. Muhammad Shakil, to hand over the prizes. Mr. Muhammad Shakil. Honor Listed Award, Subject Prize in Grade 10 Mathematics and Chemistry, Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 6 high distinctions, and 3rd place in the school top 5, Yusuf Hamza Abdul Munnim, 10D. Honor Listed Award, Class Prize, Subject Prize in Grade 10 Mathematics, Physics, Chemistry, Biology and Computer Science, Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 7 high distinctions, and 2nd place in the school top 5, Muhammad Azan Abdur Rahman, 10D. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology and Physics with 2 high distinctions, Hassan Zihan, 10D. General Proficiency Prize, Distinction in English Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 5 higher distinctions, and 4th place in the school top 5, Ahmad Raif Muhammad, 10D. Honor Listed Award, Subject Prize in Grade 10 Mathematics and Physics, Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 7 higher distinctions, and 2nd place in the school top 5, Muhammad Makin Numar, 10D. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics and Computer Science with 2 higher distinctions, Ahmad Ashram Abdullah, 10D. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science, Muhammad Mish'al Yasim Rashid, 10D. Distinction in Islamic Studies, Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Computer Science with 6 high distinctions, and 3rd place in the school top 5, Muhammad Nuh Shujao, 10D. Distinction in Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Biology, Chemistry, Physics and Travel and Tourism with 3 high distinctions, Michelle Makin Husham, 10E. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics and Physics, Muhammad Zain Zaid, 10E. Distinctions in Divehi Language, English as a Second Language, Mathematics, Physics and Travel and Tourism, Musa Minhal Rashid, 10E.
Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Physics and Travel and Tourism, Ismail Nashian Nazim, 10E. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Biology and Physics, Ahmad Rais Abdul Rahim, 10E. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 3 high distinctions, Halam Muhammad Shafiq, 10F. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies and Travel and Tourism with 2 high distinctions, Abdullah Hamad, 10F. Distinction in Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies and Economics with 2 high distinctions, Ahmad Ahil Shahid, 10F. Distinction in Mathematics, Accounting and Business Studies, Aik Muhammad Abir, 10F. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism, Usaimin Ahmad, 10F. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Accounting and Business Studies with 3 higher distinctions, Muhammad Zoran Ayaz, 10F. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting and Business Studies with 5 higher distinctions, Nashi Ahmad Shiham, 10F. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Computer Science, Muhammad Aban Ismail, 10F. Distinction in English as a Second Language, Accounting, Business Studies and Travel and Tourism, Aluf Ahmad Adam, 10F. Distinction in English as a Second Language, Accounting and Business Studies with 2 higher distinctions, Muhammad Afkal Aslam, 10F. Distinction in Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies and Economics with 3 higher distinctions, Ahmad Aish, 10F. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Accounting, Business Studies and Economics with 2 higher distinctions, Muhammad Layan Latif, 10F. Distinction in Islamic Studies, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Computer Science with 4 higher distinctions, Muhammad Aban Ibrahim Ali, 10F. Distinction in English as a Second Language, Accounting and Business Studies, Fatwan Muhammad Faisal, 10F. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 2 higher distinctions, Muhammad Lameh Hussain, 10F. Distinction in Islamic Studies, Business Studies and Travel and Tourism, Ali Shahud, 10F. Distinction in Islamic Studies, Divahi Language, English as a Second Language, Mathematics, Accounting, Business Studies, Economics and Travel and Tourism with 5 higher distinctions and 4th place in the school top 5, Muhammad Maz Ibrahim, 10F. Awards for the Best Students in Co-Curricular Activities 2023 to 2025. Best All-Round Scout, Abdullah Ahsan Saeed, 9E. Best All-Round Girl Guide, Mariam Zeek Mustafa, 10C. Best All-Round Cadet, Fatmat Shiam Umar, 10A. Best All-Round Bandsman, Muhammad Mausil Ahmad Ghalib, 11E. Achievement Awards for the teachers who have succeeded in assisting students to achieve 100 pass percentage in the subjects the Cambridge IGCSE O-Level and SSC examinations 2024. Islamic Studies, Mr. Muhammad Riza. Islamic Studies, Ms. Fatimat Suda. English as a Second Language, Mr. Sunil Shamsuddin.
Mathematics, Mr. Salim Hassan. Accounting, Mr. Ponnamoni Srinivasan. Business Studies, Miss Aminat Arosha. Business Studies, Miss Veena Ali. Physics, Mr. Musa Sola. Travel and Tourism, Mr. Gilles Chundail Chako. First Language in English, Miss Nasima. Art and Design, Miss Marina Elizabeth. Marine Science, Miss R.B. Irene. Thank you, Mr. Muhammad Shakil. I kindly request Azka Salah of Class 10B to announce the names of the remaining prize winners. I kindly request former student of Ahmadiyya and Minister of State for Economic Development and Trade, Mr. Ismail Zabi, to hand over the prizes. Mr. Ismail Zabi. O-Level National Top 10. 10th place in the National Top 10, Ala bint Ahmed bin Ali, 10A. Tenth place in the National Top 10, Ahmed Layl Khalil, 10D. Tenth place in the National Top 10, Aishat Shaba Ahmed, 10A. Tenth place in the National Top 10, Aishat Zaini Shamhi, 10B. 10th place in the National Top 10, Aishat Zeke Muhammad, 10C. 10th place in the National Top 10, Amnat Saya Abdullah, 10C. 10th place in the National Top 10, Ismail Nashyan Nazim, 10E. 10th place in the National Top 10, Mariam Milak Mahfouz, 10C. 10th place in the National Top 10, Miss Mishka Sharif, 10C. 10th place in the National Top 10, Muhammad Layan Latif, 10F.
10th place in the national top 10, Usaimin Ahmed, 10F. Ninth place in the national top 10, Ahmed Ahil Shahid, 10F. Ninth place in the national top 10, Ahmed Shajahat Ahmed Nafi, 10C. Ninth place in the national top 10, Fatma Turkan Ibrahim, 10C. Ninth place in the national top 10, Hassan Zihan, 10D. Ninth place in the national top 10, Mariam Allah Ibrahim Manik, 10A. Ninth place in the national top 10, Muhammad Mishal Yasim Rashid, 10D. Ninth place in the national top 10, Yusuf Shayan Abdul Rahim, 10D. Eighth place in the national top 10, Aisha bint Adam Nishan, 10C. Eighth place in the national top 10, Abdullah Hamid, 10F. Eighth place in the national top 10, Ahmed Aish, 10F. Eighth place in the national top 10, Ahmed Izan Adam Zuhair, 10D. Eighth place in the national top 10, Aishit Azka Abdullah Arif, 10B. Eighth place in the national top 10, Aishit Azka Ibrahim, 10A. Eighth place in the national top 10, Aishit Minha Adam, 10C. Eighth place in the national top 10, Insha Sharif, 10C. Eighth place in the national top 10, Mariam Leen Azim, 10C. Eighth place in the national top 10, Meduha Muhammad, 10C. Eighth place in the national top 10, Muhammad Aban Ismail, 10F. Eighth place in the national top 10, Muhammad Lameh Hussein, 10F. Eighth place in the national top 10, Raya Ibrahim Rashid, 10B. Seventh place in the national top 10, Aishit Isha Muhammad, 10B. Seventh place in the national top 10,
Aishat Shajhat Ahmad Nafiu, 10C. Seventh place in the national top 10, Aishat Shata Muhammad Ibrahim, 10B. Seventh place in the national top 10, Aishat Yana Muhammad Nasim, 10C. Seventh place in the national top 10, Ajmal Khalid Sharif, 10D. Seventh place in the national top 10, Ham Muhammad Shafiq, 10F. Seventh place in the national top 10, Kishata bint Hisan, 10C. Seventh place in the national top 10, Mariam Zara Zalah, 10A. Seventh place in the national top 10, Mishal Makin Husham, 10E. Seventh place in the national top 10, Muhammad Alsan, 10D. Seventh place in the national top 10, Yusuf bin Abdullah, 10D. Sixth place in the national top 10, Aishat Mai Hamid, 10B. Sixth place in the national top 10, Aula Ahmed Shakir, 10B. Sixth place in the national top 10, Hussein Ad Asim, 10D. Sixth place in the national top 10, Muhammad Aban Ibrahim Ali, 10F. Sixth place in the national top 10, Nashu Ahmed Shiham, 10F. Fifth place in the national top 10, Aishat Shali Fahim, 10C. Fifth place in the national top 10, Hawa Hasna Zainul Ibad, 10B. Fifth place in the national top 10, Hadija Haya Hashim, 10B. Fifth place in the national top 10, Maiz Muhammad Imad, 10D. Fifth place in the national top 10, Mariam Ria Riaz, 10A. Fourth place in the national top 10, Ada Abbas Ahmed, 10A. Fourth place in the national top 10, Ahmed Raif Muhammad, 10F. Fourth place in the national top 10, Aishit Adwa Muhammad, 10A. Fourth place in the national top 10, Fatma Shiam Umar, 10A.
4th place in the national top 10, Mariam Ashba Aslam, 10B. Fourth place in the national top 10, Muhammad Maz Ibrahim, 10F. Third place in the national top 10, Aishat Insha Imran, 10A. Third place in the national top 10, Aishat Shapem Zahid, 10A. Third place in the national top 10, Muhammad Nuh Shujao, 10D. Third place in the national top 10, Musa Humam Salim, 10D. Third place in the national top 10, Yusuf Hamza Abdul Munnim, 10D. Second place in the national top 10, Allah Abdul Sattar, 10A. Second place in the national top 10, Muhammad Azan Abdul Rahman, 10D. Second place in the national top 10, Muhammad Makin Newman, 10D. Thank you, Mr. Thank you, Mr. Ismail Zabih. I kindly request Aishat Zoya Shah of Class 10B to announce names of the remaining prize winners. I kindly request Her Excellency, Madam Sajida Mohammed, First Lady of the Republic of Maldives, to hand over the prizes and to address the gathering. Madam Sajida Mohammed. Achievement Awards for the teachers who have succeeded in assisting students to achieve brilliance in the subjects at the IGCSE, GCE O-Level Examinations 2024. O-Level, English as a Second Language, Miss Telma George. O-Level, English as a Second Language, Miss Rani Srikumar. Excellence Award for the Best Overall Result Teacher 2024. Special awards for teachers who achieved best overall results in SSC and Cambridge IGCSE O-Level Examinations 2024. Miss Telma George. Achievement Awards for the students who have achieved first place in the national top 10 in the SSC and IGCSE O-Level Examinations 2024, first place in the national top 10
Manal Hassan Zuhair, 10B. World Top 10 Awards and Top in Maldives Award in Cambridge O-Level Examination 2024. Top in Maldives in English as a second language and first place in English as a second language in the world top 10 in the Cambridge IGCSE Examination 2024. Muhammad Nuh Shujao, 10D. Top in Maldives as in English as a second language and first place in English as a second language in the world, top 10 in Cambridge IGCSE Examination 2024, Mariam Leem Azim, 10C. Top in Maldives in English as a second language and first place in English as a second language in the world, top 10 in the Cambridge IGCSE Examination 2024, Mariam Inan Abbas, 10C. Now for our final and most prestigious awards of all, the Best All-Round Student of Secondary in the year 2023 to 2024. Best All-Round Student in Secondary, third place, Khadija Haya Hashim, 10B. Prize, trophy and medal awarded by Ahmadiyya International School. Best All-Round Student in Secondary, second place, Ala Abdul Sattar, 10A. Prize, trophy and medal awarded by Ahmadiyya International School.
I kindly request Her Excellency and Principal to stand for a group photo. Thank you. Best all-round student in secondary, first place, Aishat Insha Imran, 10A. Trophy and medal awarded by Ahmadiyya International School, D. Ahmad Didi Award. Special prize awarded by the family of the founder of this school, late Mr. D. Ahmad Didi. Trophy awarded by the Ministry of Education. Special honorary prize awarded by the President of the Republic of Maldives, His Excellency Dr. Muhammad Muiz. I kindly request Her Excellency and Principal to stand for a group photo. Thank you, Madam Shajida Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Emme ha kankan emme mola denodigen wa alim wante ma Allah hamdu kuran ungenuma unganna dinumuge emme mativeri irshatan insanuna dasko devi lovvet nabiyya salawat salam lawash mi salawat islam ga iture kelek fan ma al ashabun shamil kurawash Ahmadiyya International School ge principal Al Falil Muhammad Rashid school ge masul werin khidmetteri mudarrisun lobveti dariwarun adi belaniverin wadagen tibbe izzetterin emmeha hazirin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ade nimige midiyei ranun zinatere fawa wagut kole tashtakai inam takun ufare fawa hindu kole eta dariwarunne eta member fanne belaniverinne adi mudarrisunne lobin fenkale fawa wagut kole kuri ummidai ufuli burayai vi qurbaniyai ege badal gandi bun fonit natija ge sababu ehen kamun
ಅಳುಗಂಡುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಫುರತಮ್ಮ ವಾಜಿಬಕಿ ಮೀ ಎಹ್ಸಾಸ್ ತಂಗ್ ಹಾಂದಾಂ ಕೂರು ದರಿವರುಂಗೆ ಫೋನಿ ಕಾಮಿಯಾಬಿಯ ಟಕ ಹುರಿಹಾ ದರಿವರುಣ್ಣ ತಹುನಿಹಾ ಬೆಲೆವೆರಿಂಗೆ ಗದ ಹಿವ್ವರಟ್ಟಕ ಹುರಿಹಾ ಬೆಲೆನೆವೆರಿನ ಸಾಬಸ್ ಮುದರಿಸುಂಗೆ ಬುರ ಗುರ್ಬಾಣಿಯಟ್ಟಕ ಹುರಿಹಾ ಮುದರಿಸುಣ್ಣ ಶುಕುರಿಯ ಆದೆ ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಕೂಲಕಿ ವರಂ ಮಾಣಫುನ್ ತಾರಿಖೆಂ ಒಯ್ ಸ್ಕೂಲೆ ಮಿ ಸ್ಕೂಲ್ ಉಫೆದುಮ್ ಗ್ಯಾವೆಸ್ ಸ್ಕೂಲ್ ಮಿಯದಾ ಹಮೆಯ ದೆಮಿಯುತುಮು ಗ್ಯಾವೆಸ್ ಏತ ಫಿಲಾಳ್ತಕೆ ಎಕುಲವಿಗೆಂವೆ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡ ಫಾಹ ಕೊಲ್ಲಾ ಹಿವ್ವಾ ಇಕ್ಕಮಕಿ ಮೀ ಗಿನ ಬ್ಯಾಕು ಎಕುವೆಗೆಂ ಅಮಿಲ್ಲೆಂ ಇಂದಿ ತೌಲೀಮ್ಗೆ ಗಹೆಕ್ಕಂ එකමුන් දක්කෑදෙනී ජමාතුගේ ගුළුම් ඒ බෙදනිවරින්ගේ හිත්තාවගොයෙන් එක්වරිකමා එක කොනිකං හේයුදුමුගේ රූහ දරින්ගේ මුස්තක්බලටකා දිරමුන්දා ශූරායි දෙකමුන්දා හුවෆෙන්තා හම එහෙම්මෙ ඒ බේෆුලුන් නිස්පේ වඩා ගන්නවා මච්චංගෝලිගේ කුරියරුමායි තරග්ගියායි අමිල්ලෙන් හවාලුවුන් මදර්සතුල් අහ්මදියා නමුග 21 ಫೆಬ್ರವರಿ 91 ಅಡ್ಡಿಹ ದೇಗ ಮಿಸ್ಕೂಲ್ ಫೆಶುನಿ ಎಮ್ಮೆ ದುಯಿಸತ್ತವರಕ ಕುದಿನ್ನಾಯಿಕು ಮಿಹಾರ್ ಮಿಸ್ಕೂಲುಗ දෙහස් හැසිතේකැවරගෙන දනිවරුන් කියවමුන් එබගෙන්ද ෆහුර්වරි එත වනේ ගෞමි ෆෙම්වර් ගෑස් හොද්දා මුන්තියගෙන්දවනි අඛලාගු රංගලු জিম্මාදාරු එත දරින්න බිනා කුරා මුන්තියගෙන්දවනි එහෙම් වීමා අහ්මදියා ඉන්ටර්නැෂනල් ස්කූලකි දිවෙහි තවලීමි දඬුගා වල්ලවුණු කුඩ කුඩ ඔෂකුම් මියදු හෙදි බොඩුවේ ඒගේ ෆොනි මේවා ෆක්කාවේ දිවෙහි ගෞමල් ලිබවුන්දා ඉල්මි ගහේ මිෆියවල මති අලුගඬු හුන්නයිරු ಮೀ ಅಳುಗಂಡ ವರ ಉಫಾವೆರಿ ವಗುತ್ ಕೊಡೆ ಏಯ್ ಖುದ್ ಅಳುಗಂಡ್ಗೆ ತೌಲೀಮಿ ಹಯಾ ಫೆಶಿಗೆನ್ ಅವಮುಗೆ ಮಿ ಫಖ್ರುವೆರಿ ಅಹ್ಮದಿಯಾಗೆ ಇಲ್ಮಿ ಹಿಯಾವಹಿನ್ ಅಲಿಕನ್ ಲಿ ಬಿಫಾವಾತಿ ಎ ಹಂದಾಂತ ಶುಕ್ರವೆರಿ ಕಮಾಯಕು ಮಿ ವಗುತುವೆಸ್ ಅಳುಗಂಡ ಆಕುರಂ ಕೊಮ್ಮೆಕಸ್ ಎತಂ ಅಹರೆ ಫಹುನ್ ತಫಾತ್ ಎಹಿನ್ ಹೈಸಿಯತಕು ಮಿ ಫಖ್ರುವೆರಿ ಶರಫ್ವೆರಿ ಹಿಯಾವಹಿಗೆ ದಶುಗ ಹುಟ್ಟಿಲಂ ಅಳುಗಂಡ ಫುರ್ಸತ್ ದೆವ್ವೀತಿ ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಹಿಂಗುಂತರಿ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ ಅಲ್ಫಾಲಿಲ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ರಶೀದ ಶಾಯ್ ಅಹ್ಮದಿಯಾಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಾ ಮಸೂಲ್ವರಿನ ವರಂ ಇಖ್ಲಾಸ್ ತೆರಿಕಮಾಯಕ್ ಶುಕ್ರ್ ದಣ್ಣವ ಲೊವ್ವೆತಿ ದರಿವರು ಮಿ ಮಾಲಮುಗ ಮಿವಗುತು ಮಿತ್ತಿ ಬಿವರ ನಸೀಬ್ ವೆರಿ ದರಿಂಕೊಳೆ ಎತ ಸಬಕಾ ಹುರೆ ಮಿಗೊತ ವಿಸ್ನಂಚೆ ಹೇ ಫುರ್ತಮ ಕಮಕ ಉಂಗೆನುಮ್ಗೆ ಫುರ್ಸತ್ ಫಹಿವುಂ ಎಕಮ್ಗೆ ಗಾಬಿಲ್ ಕನ್ ಲಿಬಿಫಾವುಂ ಎಕಮಟ್ಟಕ ರೆಯಾ ದುವಾಲು ಮಸಿಕೆ ಕೊದ್ದೆವ್ವ ಹೀವಾಗಿ ಮುದರಿಸುಣ್ಣಾಯಿ ಬೆಲೆನಿವೆರಿಂಗೆ ಹಿಮ್ಮತಾಯಿ ಮಿನ್ನೈ ಎಯಾಯಕು මියදතිය හාසිල් කරවුණු ෆහුරුවෙරි නතීජා ශක්කෙන්නේ මි මතිවෙරි නසීබකි වර බොඩු නියමතේ අදි වර බොඩු සිම්මාය වෙස්මෙ උංගෙනුම්ගේ දතුරකි නිමේ දතුරෙන්නු එයි දුර දියවර්කන් ඒගේ නිමුන් නෙක්කන් ෆෙන්න දතුරේ ඉල්මුගේ උදරස් එහා තනවස් ඉල්මුගේ කඬු එහා වෙස්ෆුන් උදේ උදරුගේ තරිත ඒ කඬුගේ මුත්ත දුෂ්මුගේ නසීබ තියකුදී මුස්තක්බල්ගා හෝදම් වානේ එක මට්ටකා විස්නංච හේ කංකන් ලිස්ට් කොල්ලෙ විදානේ ಕೊಮ್ಮೆ ಕುಚ್ಚಕು ಎಸ್ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸ ತೆದೆರುವು ಮುಹಿಮ್ಮು ಕೊಮ್ಮೆ ಕುಚ್ಚಕು ಮೇವೆಗೆ ವಾ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಕಮೇ ಹಿತು ಮುಹಿಮ್ಮು ಕೊಮ್ಮೆ ಕುಚ್ಚಕು ತಿವೆ ಗೌಮ ವಫಾ ತೆರುವು ಮುಹಿಮ್ಮು ಕೊಮ್ಮೆ ಕುಚ್ಚಕಿ ವೆಸ್ ಅಖ್ಲಾಗು ರಂಗಳು ಮಸೆಕ್ಕೆ ತೆರಿ ಹೀವಾಗಿ ಅದಿ ರಾಜ್ಯಾಯ್ ದುನಿಯಾ ಲೋಹುಳು ಇಫಾವಾ ಮುಸ್ಲಿಂ ದಿವೆಸಕವು ಮುಹಿಮ್ಮು ಮಿಕಂಕಮ ಫರ್ವಾ ತೆರಿ ವೆಚ್ಚೆ ನಮ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆವಾಣಿ ದೆದುನಿಯೆಗೆ ಬಾಚ ವೆರಿಂಕಮುಗ ಅಳ್ಗಮೆನ್ ತಿಬೇಣಿ ಮಿನಿಮಮ್ ಬೈಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಅಳ್ಗಮೆನ್ ತಿಬೇಣಿ ಗದಾರ ಇಜ್ಜಲ್ ಲಿಬ್ಸಾವಾ ದಿರಿಯುಳು ಮೆಗ್ಗ ಅದಿ ಕೀತ್ತೋ ಎಫದ ಮತಿವೆರಿ ಅಖ್ಲಾಗಾಯ್ ಹೇಯ ವಿಸ್ನುನ್ ತೆರಿಕಮಾಗ್ ಲಿಬ್ಸಾವಾ ಇಲ್ಮು ವಾಣಿ ಇನ್ಸಾನಿಯತೊಂಗೊಯ್ ಹಿಯಾವಸ್ಸಕ ಎಫದಾನ್ ಇಲ್ಮು ಲಿಬಿಜ್ಜನಮ ಮ್ಯಾಂಬೆ ಫಣ್ಣ ಕಮೆ ಹಿತಾಣೆ ದುವಸ್ವಿ ಮಿಹುಣ್ಣ ಗದರು ಕುರಾಣೆ ಕುಡಕುದಿನ ಓಗಾವೆರಿವಾಣೆ ಮುಜ್ತಮಾವುಗೆ ಗುಳುಂ ಬದಹಿ ಕುರಾಣೆ ಏನಾಗೆ ವಿಸ್ನುನ್ ತಣವಸ್ವಾಣೆ ಬುದ್ಧಿ ಉಫೆದ್ದುನ್ ತೆರಿವಾಣೆ ಹುರಿಹೇರಂಕುನ್ ಜಮಾನಾ ಫෑಹಮ ಕುರಾಣೆ ನಜಾಹತ್ ತೆರಿಕಮಕಿ ಅಮಾಣತ್ ತೆರಿಕಮಕಿ ಏನಾಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಅಗೂರಿ ಫೇರಂಕಮ್ಗೆ ಹದಾಣೆ ಲೊಬ್ವೆತ್ ಬೆಲೆನೆವೆರಿ ನಾಯ್ ಮುದರಿಸು ತವಲಿಮೆ ದಿನಮುಗ ಅಳ್ಗಣ್ಮೆ ಹಗೀಗೆ ಬೇಣು ತಕಾಮೆದು ಅಳ್ಗಣ್ಮೆ ಬೆಲೆನೆವೆರಿ ಮುದರಿಸು ವಿಸ್ನಾಲಂ ಕಿತಮ್ಮೆ ಹಾವೆಸ್ ಮುಹಿಮ್ಮು ಅಳ್ಗಣ್ಮೆ ಬಿನಾಕುರ ದರಿವರು ಮುಸ್ಲಿಂ ದಿವಸೆ ಗೊತ್ತುಗ ಬಿನಾವ ಮುಂದೆ ಆದೇತೋ ಬಲ ಕಶವರ್ ಕುರಂಚೆ ಹೇ එකන් යගින් කුරංචෙ හේ එක මට්ටකා බේනු වණි නමූනා ඒ නමූනා ගේතෙරෙන් ආයි වෙෂීතෙරෙන් ෆෙන්නංචෙ හේ එමෙ ෆුරතම ගේතෙරෙන් අල්මෙන්නකි දිවෙහින් එහෙන් වීමා දිවෙහි බහායි දිවෙහින්ගේ හරුදනා සිෆත දරිවරුණ එංගුන් ආදි අමලි ගොතුම් ෆෙනු තජ්රිබා කුරවුන් කිතම්මෙ හාවෙස් මුහිම්මු අල්ගන් මෙන්නකි මුස්ලිමු එහෙන් වීමා ඉස්ලාම් දිනුගේ වතිරිකමයි එදීන් ඉන්සානාගෙන හේව බදලායි අදි ඒ බදලුගේ මතිගා තෙදුරිකමයි ಸಾಬಿತ್ ಕಮಾಯಕ್ ದೆಮಿತಿ ಬುಂಗೆ ವಿಷ್ಣುಮಾಯ್
ಸಾಬಿತ್ ಕಮಾಯಿ ಗಾಬಿಲ್ ಕನ್ ದರಿವರ್ಗಕಿ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಕಶವರು ಕುರಂಚೆಹೆ ಮಿಕಂಕಂ ಕುರವೇಣಿ ಹರ್ದನಾ ತರ್ಬಿಯತು ನಮೂನಾ ದೆಕ್ಕಿಗೆಂ ವಕಿನ್ ಖಾಸಕೊ ಗೇತೆರೆಂ ಫೆನ್ನ ನಮೂನಾ ತಕು ಗೇತೆರೆಗೆ ಅಮಲ್ ಕುರೆ ಮುಂದ ಹೇವಲಫಾ ರೀತಿ ಗೊತ್ತಕು ತರ್ತೀಬ್ ಕೊದ್ದೆಮೆ ಹೆಟ್ಟೆ ಉಸೂಲು ತಕು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಎದೆಣಿ ಕೊಮ್ಮೆ ದರಿವರಕಿ ದಿವಹಿವಂತ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಸಿಫತಕುನ್ ಸಿಫಲಿಬಿಗೆಂಬ ದರಿವರಕವ್ವಾ ಆದೆ ಕೊಮ್ಮೆಯಕಸ್ ಮದರ್ಸಾಯಂಗ್ ಹಿಂಗುಮಕಿ ವರಬ್ ಬೊಡು ಮಸ್ಸೂಲಿಯತೆ ವರಬ್ ಬೊಡು ಬುರಾಯೆ ದತಿ ಉಂದಗು ಕಿತಮ್ಮೆ ಹಾಲತೆ ಕೊಮ್ಮೆ ದೊಹಗು ದಿಮಾವಾಣೆ ಏಯಿವೆಸ್ ಅದು ಏಕೆ ಫಹರು ಏಕಿ ದಾಯಿರಾಯಿ ವೀಮಾ ಮಿಹಾದಿಗು ಮುದ್ದತಕ ಅದಿ ಎತ್ತ ತರಗಿಯ ಕಾಯ್ಕು ಮಿ ಸ್ಕೂಲ್ ದೆಮೆಹೆಟ್ಟೆವಿ ಗೊಯ್ ಫಹುರು ಎರುವುಂ ಹಗ್ಗು ತಾರೀಖೆ ಎಹೆನ್ ಕಮು ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಮುವಸ್ಸಿಸ್ ಅಲ್ ಮರ್ಹೂಮ್ ಡಿ ಅಹ್ಮದ್ ದೀದಿಗೆ ಫುರಾಣ ಫುಳ ಸ್ವರ್ಗೆಗೆ ಮತ್ತಿವರಿ ಹೇವ ಜಜಾ ದೆವುಂ ಎದೆ ಹಾಲು ಅಹ್ಮದಿಯಾಗೆ ಎಮ್ಮೆಹಾ ಖಿದ್ಮತ್ತೆರೀನ ಹೇವ ಇದುಂತಂ ಅರಿಸ್ಕುರಾಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ಗೆ ದುಆಯಕಿ ಅಹ್ಮದಿಯಾ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಸ್ಕೂಲ ಅದವ್ ರೆಫಹಿ ಉಜಾಲಾ ಮುಸ್ತಕ್ಬಲೆ ದೆವ್ವು ಕೊಮ್ಮೆ ದರಿವರಕಿ ದೀನಾ ಗೌ ಮತ್ತೆದುವೆರಿ ವಫಾತೆರೆ ಹರ್ದನಾ ದರ್ವಿರಕ್ಕಮ್ಮಗಾಲೆವ್ವು ಮಿಲೊಬ್ವೆತಿವತ ಮಿನಿವಂ ಕಮ್ಮತಿ ಅಬದ್ ಮೇಲೆ ಹೆಟ್ಟೆವು ಮ್ಯಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಮಿಗತುಗ ಅಳ್ಮೆನ್ ಫ್ಯಾತಿಲ ಸಾಬಿತ್ ಕುರವಾಶ್ ಆಮೀನ್ ವಸ್ಸಲಾಮ್ ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು ಶುಕ್ರಿಯಾ ಮೇಡಮ್ ಅಳುಗಣ್ ಮೆಂಗೆ ಸ್ಕೂಲ ಬೆಹೆ ಗೊತ್ತು ಮೇಡಮ್ ತಿಯ ವಿದಾಳ್ವಿ ಓಕಾ ತೆರಿ ಹೇವ ಬಸ್ ಫುಳ್ತಕ ತೆವ್ವಿ ಹಿವ್ವರ ಅಳುಗಣ್ ಮೆಂಗೆ ಹೇತುಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಅಡಿಂಗ್ ಶುಕುರಿ ದಣ್ಣವ ಮೇಡಮ್ ತಿಯ ದೆವ್ವಿ ಹಿವ್ವರ ಅಗುಹರಿಣ ಸೇಹ ಪುಳ್ತ ಅಳುಗಣ್ ಮೆಂಗ್ ಅಬದ್ ಮೆ ಹದಾಣ್ಗ ಬಹಟ್ಟಾಣ ಮಿ ರಸ್ಮಿಯತುಗ ಕುರಿಯ ದೆಂಗೊತಿ ಶುಕ್ರು ದಣ್ಣೆವಂ ಮಿ ನಂಬರ್ ಫುರಿ ಹಮ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾಣಿ ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ಸಾಣವಿ ಕ್ಯಾಪ್ಟನ್ ದೇಹಸೀಗೆ ದರಿವರು ಸಾರಾ ಇಸ್ಮಾಲ್ ಶಾನ್ ಸಾರಾ Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Her Excellency Madam Sajida Muhammad, the First Lady of the Republic of Maldives, our beloved Principal, Mr. Muhammad Rashid, distinguished invitees, beloved parents, tireless teachers, staff, and students. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It is a great privilege to have the opportunity to present a vote of thanks to those who have chosen to be with us here this morning. Your presence has made it a wonderful morning for us all. With the blessings of Almighty Allah, together you have made this ceremony memorable and enjoyable. We owe a special thanks to Her Excellency Madam Sajida Muhammad, the First Lady of the Republic of Maldives, who has kindly spared time off her tight schedule to be with us this morning. Her presence has made the prize awarding ceremony 2025 impressive and meaningful, and her words of wisdom have inspired us to stay motivated and work harder and smarter. Thank you, respected Madam, for your words of wisdom. I'm sure Madam must have juggled with a number of events and sacrificed numerous engagements to spare time for this occasion, especially for us, the students of Ahmadiyya International School. On behalf of my fellow students, I extend our deep gratitude for your esteemed presence on the prize awarding ceremony 2025. Every thought you have shared with the audience is meaningful and priceless. In the same vein, I wish to thank all well-wishers, moms, dads, and guardians, the academic and non-academic staff for being with us. Collectively, your presence has made the event amazing and awesome. A vote of thanks must begin by remembering our Creator, the Almighty Allah, and by praising and thanking Him for all His bountiful blessings to us and to our school. Today, we are reminded by our founder, the late D. Ahmad Didi. Ahmadiyya continues to draw inspiration from his vision to this day. I also recognize the presence of our dignitaries and special invitees.
The name of our principal, Mr. Muhammad Rashid, has become synonymous with Ahmadiyya and its countless successes in our academic and non-academic areas. I want to recognize his dedication and selfless work to improve the quality of our education and life at school. Sir, we thank you from the depth of our hearts. The well-wishers of Ahmadiyya have remained with us through easy and difficult times alike. Your steady and sincere support has always been a source of great strength, encouragement, and inspiration. We thank you most sincerely for your unwavering commitment to the development and progress of this school. We are deeply honored by your presence here today. I'm sure you must have felt the energy and enthusiasm of the student population that fills every corner of this tight school space. In fact, our classrooms are filled to capacity, and areas for sports, arts, and other vital co-curricular activities are cramped and crowded. I'm sure you will agree that education is not only about textbooks and examinations. We are here to grow our talents, skills, and creativity, and become well-rounded citizens to lead the Maldives in the years ahead. We count on the school management and our government to provide us students with a little more school space. As students, our dreams are big, but honestly, the walls around them become shackles on our creativity and growth. I do not have sufficient words to convey our love and affection to our parents. Their devotion to our well-being and success has certainly no match. We pledge to you to work hard and never to let you down. Thank you, all moms and all dads. We will never forget your love, kindness, and care. Please join me in giving them a huge round of applause. Thank you. May Almighty Allah bless them forever and always. Our beloved teachers, beyond any doubt, are our mentors. They mold us, they motivate us, they guide and help us learn, grow, and get matured. Without their sincere efforts, our achievements could have been minimal and minuscule. Thank you, our loving teachers. We will remain indebted to you, and we will remember you always. The school management and staff deserve recognition too. They keep the daily operations of the school going smoothly. Because the operations are so flawless, we often fail to notice the work they do. Yet, neat classrooms, clean common areas, and tidy toilets all show the dedication of the staff, not to mention the assistance and quick responses to our queries at the school office. I thank you all for making our school atmosphere happy and heartwarming. The prize and award winners are the stars of this ceremony. They are the stars shining bright and lighting up this ceremony. I congratulate them all for their success and share with them their joy and pride. They have brought name and fame not only to themselves and their parents, but also to Ahmadiyya International School. We must be inspired by your success, and the commitment behind it. You have proven that hard work ends in high rewards. Congratulations again to the prize award winners. You deserve a huge round of applause. In presenting a vote of thanks, the chances of missing out some names are always an embarrassing possibility. Please forgive me if I have dropped any groups or names. In case I have, I assure you that we recognize your contribution wholeheartedly. We thank you for your selfless inputs. Before I close, I also want to thank all those who are involved with the organization and hosting of this event. Your arrangements are meticulous, to say the least. Thank you for all the commendable work. I hope you enjoyed your time with us as much as we did with you. I wish you all a very good morning. Thank you. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. शुक्रिया सारा अड़कन में नमीहान मियादवनी में रस्मियत के में फाहु आइटमा हमें में रस्मियत निमिगंदानी कौमी सलामु हाजिर व वडा के नवी एमेहा बेफुरुना वर इखलास तरी शुक्र दन्नवं
ತಿಯೆಮ್ಮೆಹ ಬೇಫುಳುಂಗೆ ಶರಫ್ಕಾ ತಯ್ಯಾರು ಕುರೈಫಾವ ಬಿಲ ಮೀರು ಕೊಲ್ಲುಂಗ ಬ್ಯಾವರು ವಡಾಗೆಂದೆವುಂ ಎದಿ ದವ್ವತರ್ವಾಂ ಹುರಿಹಾ ಬೇಫುಳುನ್ನ ವೆಸ್ ವರ ಬಾಚವೆರಿ ಅಮಾನ್ ದುವಾಹ ಕನ್ಯದೆ ವಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ವರಹಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತು. Salam.